Beneran ya, hilang ya, nggak ada ya suaranya ya. Coba nyalain, tes lagi, masih ada nggak? Ini yang punya nih. Masih ada nggak? Masih enggak? Hah? Enggak, saya tanya masih ada enggak suaranya? Enggak ada, udah hilang. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, dan malam ya. Di sini saya ada Scoopy. Nah, Scoopy FI yang masih starternya kasar. Masalahnya itu di bagian CVT pada saat kita lepas gas ya. Coba kita tes. Nah, sepintas langsung normal ya, tapi ketika kita lepas gas bunyi beneran ya? Aneh ya suaranya ya. Sekali lagi. Tuh. Ya, terakhir. Nah, perhatikan di sini ya. Di sini ada sebatang kayu. Nah, tuh. Nah, tuh. Nah, coba kita lepas ya. Kita lepas. Apakah suaranya hilang? Ini suara aneh soalnya. Nah, ini bekas apa ini ya? Sate apa ini, nggak tahu. Kita coba lagi. Ya, hilang ya, nggak ada ya suaranya ya. Sekali lagi. Nggak ada kan? Terakhir. Tuh, hilang ya, nggak ada ya. Oke, sepele ya, sepele. Cuman ini gara-gara ini doang orangnya bawa ke bengkel. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.